Cara ancha, bruxismo. Hola, ¿qué tal? La mañana de hoy te voy a hablar sobre el bruxismo y sus consecuencias. El bruxismo es una patología o enfermedad en la cual durante la noche estamos apretando los dientes de forma constante. Esto provoca que los músculos de la masticación, los músculos maceteros y los músculos temporales aumenten de tamaño. Y al aumentar de tamaño provocan que nuestra cara se ponga ancha. La mejor solución para resolver el bruxismo es la aplicación de toxina botulínica en los músculos de la masticación que nos van a ayudar a que los músculos disminuyan en tamaño, disminuya su fuerza y la cara vuelva a perfilarse. Igualmente acompañado de la elaboración de una placa neuromio relajante. FaceDent, tu mejor versión siendo 100% real.